Calculation of Calorimetry Part 1. Okey, pertama sekali kita tengok beberapa rumus sebelum kita masuk kepada beberapa contoh. So, untuk mengira heat, kalau kita diberikan heat capacity C besar, kita akan guna rumus Q sama dengan C delta T. Tapi sekiranya kita diberikan specific heat capacity C kecil, okay, kita akan guna Q sama dengan MC delta T, yang mana M adalah mass, unitnya mesti dalam gram, dan delta T adalah temperature change, TF tolak TI, T final tolak T initial dengan syarat, okay, T final mesti lebih besar daripada T initial. Next, kita tengok pula hubung kait di antara heat dan juga enthalpy change. So, kalau kita tengok heat adalah heat, definition dia adalah heat release or absorb for a given mole. Okay, dia punya unit adalah joule atau kilojoule. Manakala untuk enthalpy change, dia adalah heat release atau heat absorb for 1 mole. Unit dia adalah kilojoule per mole. So, daripada kedua-dua terms ini, kita boleh buat hubung kait dia. Delta H adalah sama dengan Q bahagi dengan N, yang mana Q adalah heat dan N adalah number of mole. Di dalam soalan, enthalpy change ini mungkin merujuk heat change, heat release ataupun absorb, heat of combustion, heat of neutralization ataupun yang lain-lain. So, ini adalah flowchart untuk kita buat calculation dalam calorimetry. So, in case you are given the surrounding punya value daripada segi M, C besar, C kecil, delta T, TI ataupun TF, dan kita disuruh cari delta H, maka kita kena cari Q dulu and then kita kena cari number of mole. So, kita boleh guna beberapa rumus yang di sana itu untuk cari number of mole, dan sekiranya diperlukan kita kena tulis equation untuk mencari delta H. Next, in case you are given the delta H, lepas tu dia suruh kamu cari value Q ataupun dia suruh kamu cari C besar ataupun C kecil. Maksudnya ini flowchart kita akan buat daripada kanan ke kiri. Kena cari mole, kena cari value of Q dulu. So, without further ado, mari kita tengok example 1. So, in experiment, 0.100 gram of hydrogen and excess oxygen were compressed into 1 liter bomb and placed into calorimeter with heat capacity given there. The initial temperature of the calorimeter is 25 degrees Celsius and finally increased to 25.155 degrees Celsius. Calculate the amount of heat release in the reaction to form water expressed in kilojoule per mole. So, saya cadangkan untuk jawab soalan berkaitan dengan calorimeter, kamu buat jadual yang macam begini. So, masa kamu jawab soalan, kamu just masukkan information given from the question inside the table. Table tak cantik pun tak apa, conteng-conteng saja. So, dia bagi kamu mass of hydrogen 0.100 gram in excess oxygen. Lepas itu dia bagi kamu heat capacity untuk calorimeter. So, heat capacity calorimeter C besar ya. Okay. And then you are given the initial temperature of the calorimeter 25 degrees Celsius, and then you are given the final temperature of calorimeter 25.155 degrees Celsius. Lepas tu kamu diminta untuk mengira heat release in the reaction to form H2O. Heat release in the reaction to form H2O. So, bila kita baca betul-betul, heat release in the reaction to form H2O, ini adalah apa yang kita panggil sebagai standard enthalpy formation of H2O. Jadi, dia suruh kamu cari delta H not F bagi H2O dalam unit kilojoule per mole. So, kalau kita lihat daripada jadual tersebut, daripada segi surrounding, dia bagi kita information regarding calorimeter, tapi untuk water atau solution itu tidak ada apa-apa maklumat yang diberikan. Okey, jadi maksudnya water and solution tidak terlibat dalam calculation in this question. So, kita cuma guna maklumat berkaitan dengan calorimeter sebagai surrounding, dan juga reaction sana adalah di antara hydrogen dengan oxygen to form H2O. So, soalan minta kita cari delta H, yang mana
dia bagi kita information about surrounding in terms of C besar, heat capacity, T initial dan juga T final. So, kita akan laksanakan pengiraan ini daripada kiri ke kanan. So, langkah yang pertama kita akan cari nilai Q. So, untuk cari nilai Q, kita kena tengok hubungan yang berlaku di dalam kalorimeter tersebut. Okay? Kita tahu semasa tindak balas, heat released by the reaction is equal to the heat absorbed by the surrounding. So, dalam kes ini, surrounding kita adalah kalorimeter. Next, hubungan dalam bentuk ayat ini kita kena ubah dalam bentuk ayat matematik. So, heat released by reaction adalah Q sama dengan heat absorbed by calorimeter. Kita akan guna rumus C delta T. So, biasanya C itu saya akan letak C kecil di bawahnya menunjukkan itu adalah heat capacity bagi calorimeter. So, apa yang kita kena buat seterusnya? Kita just fill in maklumat di dalam rumus tersebut dan bila kita kira, value untuk Q adalah 14,074 joule. Next step, kita kena cari number of mole. So, kita kena decide number of mole siapa yang kita mau cari. So, soalan minta kita cari delta H not F untuk H2O, formation of H2O. So, bila kita tengok di sana formation of H2O, meaning to say kita kena cari number of mole bagi H2O. Okay, so sebab tiada maklumat berkaitan number of mole of H2O, tapi dia cakap ini adalah formation dan dia bagi kita di sana mass of hydrogen. So, kita kena buat thermochemical equation untuk formation bagi H2O. Okay, delta H not F ini dia adalah formation kan. So, meaning to say kita punya target produk mesti sentiasa 1 mol. Selesai kita tulis dia punya equation, masukkan maklumat bahawa mass bagi hidrogen adalah 0.100 gram. So, apa yang kita kena buat daripada mass bagi hidrogen itu, kita kena cari number of mole of hydrogen, yang mana number of mole of hydrogen adalah 0.05 mol. Dan bila kita buat stoichiometry, okay, 1 mole of hydrogen will produce 1 mole of water. Jadi kalau 0.05 mole of hydrogen will produce 0.05 mole of water. So, meaning to say, dalam tindak balas ini hanya 0.05 mole water yang terhasil. So, kita sudah ada number of mole dan kita sudah ada value untuk Q. Jadi seterusnya, step yang ketiga, kita boleh cari delta H not F bagi formation of water. So, untuk ini simple saja, kita just kasih masuk value yang kita sudah calculate tadi ke dalam rumus Q bahagi dengan N. So, bila kita kira-kira, kita akan dapat value bagi delta H itu adalah 281,481 joule per mol. Tapi ingat, soalan minta kamu nyatakan jawapan dalam kilojoule per mol. So, jawapannya adalah 281.481 kilojoule per mol. Next, kamu kena buat kesimpulan sebab soalan cakap dia suruh kamu kira amount of heat release kan. So, kamu kena buat kesimpulan. Therefore, delta H not F of water is negative 281.481 kilojoule per mol. So, kenapa jawapannya begini? Sebab soalan kata calculate the amount of heat release. Okay, heat release meaning to say delta H-nya adalah negative. So, usually in calculation, okay, kita akan ignore the negative sign. Okay, kita akan ignore the negative sign dan pada final answer kita baru kita letakkan negative sign tersebut. Next, mari kita tengok example 2. So, the enthalpy of benzoic acid is negative 3226.7 kilojoule per mol. Okay, so ini dia cakap enthalpy of benzoic acid. Enthalpy apa? Kita hold dulu. When 2 gram of benzoic acid is completely combusted in bomb calorimeter containing 2 kg water, the temperature of water increased by 3.8 degrees Celsius.
calculate the heat capacity of the calorimeter. So dia bagi kita benzoic acid di situ dan dia bakar, dia cakapkan. So meaning to say ini adalah delta H not combustion untuk benzoic acid. Next, dia berikan kamu when 2 gram of benzoic acid. So dia bagi kita mass of benzoic acid di situ adalah sama dengan 2 gram is completely combusted in bomb calorimeter containing 2 kg water. Okay, so dia bagi kita water punya mass di dalam calorimeter itu. So mass of water adalah 2 kg. Dia cakap the temperature of water increase by 3.8 degrees Celsius. Dia bagi kita delta T di sana, terus bagi delta T sama dengan 3.8 degrees Celsius. And then soalan minta kita kira heat capacity of the calorimeter. So heat capacity adalah C besar dan dia suruh kita cari calorimeter punya heat capacity berapa. So dalam soalan ini dia berikan kita delta H dan dia suruh kita cari heat capacity of the calorimeter. So meaning to say kita akan selesaikan soalan ini daripada kanan ke kiri. Kita kena cari mol, kita kena cari Q, and then kita kena cari dia punya heat capacity bagi calorimeter. Dalam soalan ini juga surrounding dia merangkumi kedua-dua, calorimeter dan juga water. Okay, calorimeter dan juga water. So kita kena include kedua-dua surrounding ini dalam kita punya calculation. Dan untuk makluman kamu juga, specific heat capacity of water is given in the list of constant di dalam muka surat depan kertas soalan kamu nanti. Okay, so ingat specific heat capacity of water is 4.18 joule per gram per degree C. So untuk selesaikan soalan ini, first stepnya adalah kita kena cari number of mole. So number of mole siapa? Okay, dalam soalan kita diberikan delta H not combustion bagi benzoic acid. Okay, so maksudnya kita kena cari number of mole of benzoic acid lah. Sebab sudah dibagi maklumat mass of benzoic acid adalah 2 gram. Jadi dalam kes ini kita tidak perlukan equation. Okay, so bila kita masukkan di dalam rumus itu, number of mole benzoic acid adalah sama dengan 0.0164 mol. Langkah yang seterusnya kita kena cari value of Q. So macam mana kita mau cari value of Q? Kita ada delta H dan C dan kita ada number of mole. So kita boleh cari nilai bagi Q. So kita masukkan, kita masukkan nilai delta H dan juga N di dalam rumus dan kita akan dapat value Q sebanyak 52.9179 kilojoule. Next, kita boleh selesaikan soalan, kita boleh cari heat capacity bagi calorimeter. So untuk selesaikan ini kita kena tulis dulu hubungan di antara heat release dan juga heat absorb. So kita tahu bahawasanya heat release by reaction is equal to heat absorb by the surrounding. Okay, dalam kes ini kita punya surrounding terdiri daripada dua, iaitu water dan juga calorimeter. Next, kita ubah dia menjadi bentuk matematik. So Q, heat release by reaction adalah Q sama dengan heat absorbed by calorimeter, dia C delta T tambah dengan heat absorbed by water MW CW delta T. So C besar C itu adalah heat capacity bagi calorimeter, MW adalah mass of water, CW adalah specific heat capacity of water. Okay, dan kita just substitute the value. Yang pertama Q kita adalah 52.9179 kilojoule. Lepas tu kita mau cari heat capacity of calorimeter. Delta T adalah berapa tadi? 3.8 degree C. Tambah dengan mass of water tadi dia 2 kg. Lepas tu specific heat capacity of water adalah 4.18 joule per gram per degree C dan delta T adalah 3.8 degree C.
Okay, so sebelum kita calculate, kita kena tengok unit satu persatu ya. So pertama sekali kita tengok sana ada kilojoule. So kilo itu kita kena tukar dia menjadi 10 kuasa 3. And then kalau kamu tengok sana dia ada unit kg dan juga gram. So kg itu pun kamu kena convert dia menjadi unit gram. So ini adalah equation yang baru apabila kita sudah selesai menukar unit. And then bila kita calculate, kita akan dapat heat capacity bagi kalorimeter tersebut adalah 5565.76 joule per degree C. So itu sahaja untuk video kali ini. Untuk part 2 kita akan tengok another few examples.